Oh, kat fòm sa men. Shit! Tak pa fòm sa. Balè kèl kounya la. Mèm pou ede mot badi. Ma pate sou messenger direct la. Ekrivan zel la men. Shit, man. Tak pa fòm sa. Fòm ap chache l'otan, monsye. Bebe, koman yè, chéri? On fòm? Sak pase? Kat, mesye, gado kob de... Bebe, koman yè, chéri? On fòm? Bouda misye, mesye. Kob lap sote, kob lap jwe ma el men. Mpoko kob nou men, pou mchip de men nou men. Mkon kwa mama prive sou misye. Pal fok son akolat da epi mtou blon kob la nan men. Pa yon konstadye. On fòm dekwaze baba nan kagwa men. Gade sou Facebook la men, mwen fòm nan men. Shit! Bakon nou apel video la atis. Ba yon konstadye men. Shit! Randevou map pran la. Lontan nou ge bon nou pa we, papa. Randevou map pran la baba. Deme se map travay de mi jounen. Ame fò so konen men. Jos ou konen mwa fòm te bo akolat da kan men fwen. Ba rete no big man. Ay konstadye. Ame ok fwen. Na we big man. Ya. Ok yo. Ya, so yon pa pran la. Ya. Yo, vim balon. Gen kop toujou men, nou pa pran men. Gen kop toujou. Sabi se gen la men. Gen kop toujou. Dim tou sou pa. Gen kop toujou. Sabi se gen la men. Gen kop toujou men. Yo frè, salye la men. Gen kop toujou. Koman gen kop toujou? Gen kop toujou. Gen kop toujou. Paton mwen chè. Gen kop toujou. Paton mwen fisi. Paton ki te vole. Paton meni paton. Mbase. Paton. Paton. Parle m patron. Migo wazè ou la. Kote pa tire vole a la mesye. Vole a. Ok. Nap kwaze. Aye sou katia. Ou toujou sou katia. Nap kwaze.